cit cara ataupun sunat koh kèe. Uroe-uroe nyang sunat koh kèe, nyang peurtama uroe Senin, uroe Hamèh, dan uroe Jumat. Cara koh jih nyang jaroe uneun phon takoh aneuk rayeuk, aneuk nyoe, aneuk keucil, nyan teungoh, nyan ubeuet, nyan tunyok, nyan aneuk nyoe. Di blah uneun, di blah wie, nyoe phon, nyang keudua, nyoe keulhèe, nyan nyoe, nyan. Adapun cara nyang keudua, mudah lom, nyoe tamulai phon, nyoe sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng, 10. Untuk cara nyang keudua. Adapun cara koh aki, sunat koh aki, nyoe aneuk aki, umpama jih nyoe aneuk aki, mulai dari blah uneun phon, uneun, sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng, 10. Mulai dari nyoe, geusudahi troh keunoe. Nyan untuk cara sunat koh kèe.